Szkocką, wódką. Przestań. Dosyć tego. Nie wiem, co kombinujesz, ale radzę ci, skończ z tym. Nie, to się będzie ciągnęło, dopóki nie zaczniesz wywiązywać się ze swoich zobowiązań. Zobowiązań? Jestem w ciąży, będę miała nasze dziecko. To był twój wybór. Chcę być częścią twojego życia. I w ten sposób chcesz to osiągnąć, pojawiając się w moim mieszkaniu? A co miałam robić? Nie odpowiadasz na moje telefony? Zmieniłeś numer swojego? Nie pozwolę, żebyś mnie lekceważył. Nie rozumiesz. Nic nie rozumiesz. Nie pamiętasz naszego weekendu? Nie było cudownie? Nie może się powtórzyć? Wiem, że czujesz to samo, co ja. Czego się boisz? Nie pochlebiaj sobie zbytnio. Uderz mnie. Jeżeli nie możesz mnie przelecieć, to mnie uderz. Zasmucasz mnie, wiesz o tym? Jesteś samotna i bardzo mnie zasmucasz. Nie lituj się nade mną, ty bydlaku. Lituję się, będę się litował, bo jesteś chora. Chora, bo nie dopuszczę, żebyś traktował mnie jak szmatę. Będę matką twojego dziecka. Chcę trochę szacunku. Ty chcesz szacunku? Szacunku. Co robisz? Proszę cię, nie odchodź. Ja tak nie myślałam. Proszę cię, przepraszam, powiem twojej żonie. Jeżeli powiesz mojej żonie, to cię zabiję. Wystarczy tylko telefon.